Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecór Dhakattú dase ze Bangladecór mazé zibá Cainar dase ambassador asé, zibár nam Jin Yu zibá asé, íbaye Bangladecór mazé uggúa OBOR uggúa dase zibá niki One Belt One Road buli hoiyóre uggúa tará infrastructure initiative buli hoiyóre ze uggúa conference goijjé, íbar mazé hotágin hoiyé, iín loiyóre Bangladece dase criticize goijjé Rohingyar issue r uore ze hotágin hoiyé. Bangladesh China's repeats for linking Rohingya crisis to economic trade. Bangladecór mazé Cainar zibá ambassador asé, envoy asé, íbaye dase ki hoiyé, Cainar policy óilde Bangladec óite Cina foijjonto Borma baiyóre route nizon, route luzon, Bangladec bai Borma óiyore Cina foijjonto route zon, Cainar dase policy uwá. Hé etolla Rakhine State or zodi development gorí dóile Rohingyar muamala dase hól ói zaibói gán hoiyé Cainar embassy. Toi zettór mazé en hoiyé, toi yiánore fact, yiánore Bangladece dóri faijjé. Etolla Bangladecór officer ókkolor torfóttu, official ókkolor torfóttu yiánor uore criticize goijjé. Rakhine State or development goille Rohingyar mosala hól ói zaibói hoódde Cainar embassy, íba ki hotá? Rakhine State or development goille Rohingyar issue keéngori hól óibo? Rohingyar issue, Rohingyar citizenship or muamala asé. Rohingya ókkolor dase cúde eçe develop goille dase hámaka Rohingyar issue hól ói zaibói gán endilla honó hotá nái. Development alone could not resolve the Rohingya crisis. Muhammad Abul Kalam, Bangladesh Refugee Relief and Repatriation Commission. Bangladecór zibá RRC officer asé, íbaye hoódde ki Arakan State or mazé, Rakhine State or development or mazé dase Rohingyar mosala hól ói no zaibói goi, hól ói no zaibói goi en hoiyé de. Kiyólla? Eçe Rohingya ókkolor mosala cúde development or muamala no. Cainar embassy Jin Yu ye dase ziyán Bangladecór mazé, zibá niki Bangladecór mazé One Belt One Road buli hoiyóre dase ze conference goijjé, Cina óite Bangladec foijjonto route anon Bormar bútottu Bangladecór dase, ei yiánor mazé Arakan State or development goron, yiánor mazé Rohingyar muamala hól ói zaibói goi. Cinaye en uggúa zettór mazé hotá hoiyé, yiánore Bangladecór officer ókkol ziín Rohingyar muamala loiyóre ham gorédde officer ókkol asé, tará hoódde ki Arakan State or development or mazé Rohingyar mosala hól no óibo. Kiyólla? Development e dase eçe torki goille dase hól ói zaibói gán no, eçe muamala ókkol asé. Rohingya ókkole tará citizenship restore sar. Ei development e restore tarár citizenship dibo né? Te tolla Rohingyar mosala development or zoriya hól no óibo en hoiyé. Ki hoiyé? Rohingyar muamala development or zoriya hól no óibo. Ítarar muamala development or zoriya dase 7,40,000 Rohingya ziín 25 August or baade aiccé manúic iín zaigói no faribó. Jin Yu ye ziyán hoiyé, yián misá hoiyé en hoiyé. The real solution mani ziyán hakikot óilde problems lie en hoiyé, misá hotá hoiyé de Cainar embassy en hoódde Bangladecót. Iín or zoriya dase hámaka hól óibo no. Bormattú, Bormar mazé zulum gorédde, zulum bon gorá foribó. Rohingya koumore citizenship diya foribó. Tarare dase safety and security diya foribó. Iín sára Rohingya ókkolor mosala hól óibo hoódde yián dase noó de hotá. Cainar embassy ye zibá Bangladecór mazé hoiyé, yián golot hoiyé, hétolla buli yián or zoriya dase mosala hól óni nái. Hétolla development e dase Rohingyar issue yiánore resolving gorí no faribó, yiánore hól gorí no faribó. Rohingyar issue hól goitté Bormattú Rohingya koumore citizenship diya foribó, tarár safety diya foribó, tarár nizor wotonot, tarár nizor gór barir mazé tará foóñsi fare de iín gorá foribó, IDP close gorá foribó. Iín beggún Rohingyar dase mosala, mosail ókkol. Iín beggúnore hól gorá foribó. Iín no goitté Rohingya koum dase hámaka mosala hól óibo hoódde yián Cainar embassy ziyán niki Jin Yu ye hoiyé, yián bilkul golot hotá, yiánore dase Beijing e ziyán hotá hoór, One Belt One Roads, OBOR dase zibá niki tarár conference goijjé, íbar mazé ze hotá gín hoiyé, iín golot, yián dase misinformation en hoiyé. Yiánor zoriya Rohingyar mosala hól no óibo. Rohingyar mosala hól óite Rohingya ókkole ziín sar, iínore ki gorá foribó, Bormattú gorí diya foribó. Yián dase Jarmanottú añárar zibá niki Kuna Selling asé. Jarmanittú dase Tamil, Sri Lankar Tamil ókkol ze tará genocide or cikar óiye de manúic asé. Toi tarár loi de miliyóre dase Speaking about Myanmar genocide of Rohingya, a Tamil Eelam Genocide Conference in Essen, Germany en hoiyé. Jarmanor mazé dase aijja Kone Saleng bái aijja dase Rohingyar issue re highlight gorí deháiye, conference ibar mazé íbaye dase hotá hoiyé. Rohingya koumor uore dase ektorfiya genocide gorédde, slow genocide gorédde, inore dase highlight gorí deháiye de. Toi etolla onora zanibálla buli dase añárar Kone Salengor dase ziyan aijja Jarmanir mazé conference or mazé dase hotá hoiyé, toi yián dase onora zanibálla kessú hoi deháiye de onorare. Dase añárar Kone Saleng bái dase likké, tweet goijjé de. Ibá niki senior general Min Aung Hlaing asé, íbar zibá uggwá investigation team, íba dase Butidongor mazé foóñsce en hoddé eriya. Gota hailla lóti Butidongor elakar mazé foóñsce. Foóñsce de ere dase fara ókkolor mazé Mongnu dase Nenyen Chong hoddé dase ere dase Butidongor elakat ere foóñsce goi. Foóñsce goi ere maincé himmot gorí dase military zibá Saigon asé eriya, zibá niki inquiry commission military torfóttu asé íbare dase 564 lombor termot dase 552 terme dase hondilla gorí dase Rohingya koumore zulum goijjé de maincé dase tara dase direct himmotor sáte, bahadurir sáte dase Rohingya koum ókkole tarare buzai dehár. Toi hon termor military ókkole hondilla zulum gore, hondilla gorí tara dase ottiyacari ókkol gorédde. Tara hondilla gorí manúic ókkol dóri loi zargoi de, hondilla gorí tara loiyére guli maredde. Hondilla tara hórkot gorédde Rohingya koumore, hondilla gorí luksani gorédde. Ei iín dase manúic ókkole himmot gorí ore dase, manúic ókkole dase hoiyé en hoddé. Senior General Min Aung Hlaing Investigations Commission in Buthidaung since May 9, May 9 tarík óite en hoddé. They have met with the dozens of Rohingya villagers in Mongnu and. Toi zibá niki military dase nizor commission Arkan state or mazé asé eriya, tara dase military ókkole zulum gorer hoddé inore saibálla asé de. Toi tara dase Butidongor elaka fara ókkolor mazé asé en hoór. Toi tara dase Rohingya koumore zulum goijjé, Mogore zulum gorer, toi hon hon term, hon hon battalion e dase ín gorédde, tara dase inore sói investigation goríbo buli hoór. Toi tara Arkan state ot asé Rohingya ókkole himmot gorí bahadurir sáte, no dhoraiyóre tarare dase himmotor sáte dase, termottu dase military ókkole zulum gorédde yíanore tara dase hoi deháiye. 564 oddo 552 terme dase military ókkole maincóre dase zulum gorédde, fottí din ottiyacari gorédde, inore tara dase hoi deháiye. Toi military ókkolor dase zulumore military commission ore hoi deháiye en hoddé de. Yián dase añárar Kone Saleng báiye dase íbar report, íbaye dase tweet gorí ore dase yián aijja dase hoi deháiye de. Toi yián mazé ziyán news tula giyé eri aijja yián dase Amerikar New York Post hoddé zibá Amerikar New York Post, íba dase Amerikar uggwá dhoóñr uggwá dase media, íbaye publish goijjé de aijjar dinot 10 May 2019 or mazé, Take Back mani wapes loon hoiyé Aung San Suu Kyi Nobel Peace Prize, Nobel Peace Prize ore wapes loibálla buli Amerikar New York Times e dase aijja publish goijjé. Aung San Suu Kyi re Nobel Prize diyé de íba wapes loibálla committee ttu ehón time en hoiyé de. Amerikar New York Times e dase yiánore aijja publish goijjé. Hámaká international community ókkole dase Aung San Suu Kyi r hélaf or mazé beggúne abas der, etolla Nobel Peace Committee zibá asé Norwegian or, ítarare dase request goijjé de ki buli hoilé, Aung San Suu Kyi r dase Nobel Peace Prize ore dase wapes loibálla buli ore tarar torfóttu request goijjé. Zibá niki duwa writer, news or journalist, inore dase ziyól maijjé de yián mazé Japan or TV r mazé Aung San Suu Kyi ye zibá interview dil, híbar mazé ítara dase decór kanunore báñgi en hoiyé. Tóile media press freedom hoddé íba Bormar mazé Aung San Suu Kyi ye no saá de yiánore tara highlight goijjé, hétolla buli Aung San Suu Kyi Nobel Peace Prize oddo Rohingya koumore genocide gorédde civilian government e silent mode ói roiyé de tolla buli íbar Nobel Peace Prize ore loi féla foribo, wapes loibálla buli Nobel Peace Committee zibá asé, híbare dase tara request goijjé. All along, their real crime was their coverage of the regime bloody pogroms against the minority Rohingya. Ze writer, news or journalist ókkol ze tarare ziyól maijjé bekanuni, ítara ekkán crime yián óilde Rohingyar ze murder goijjé de, Rohingyare genocide goijjé de, yiánore coverage goijjé de, yiánor zoriya tarare dase ziyól maijjé de. Hétolla buli Aung San Suu Kyi dase íba uggwá classic liar, íba dase decór mazé dase democracy ano yián, íba democracy re só yián, íba dase press freedom do yián, hétolla buli íbare dase Nobel Peace Prize or layek no, hétolla íbattú íba loi féla foribo hoiyé.